makwani ebwa kirese kere nche yankunire engoro yane urabu tiga makwani ebwa kirese ingere nche yankunire engoro yane igalero motega mato onyagetinge tamde bienche na manyire ningo musani no lya wanjete abantu bonsi enga kirya eria yemechano nigago konya na ende twaligereria ebikoro byaye yagera yewaitabwa n'abantu bonsi na ende twaligereria ebikoro byaye yagera yewaitabwa n'abantu bonsi onye kubwato butirigo yundugu yangu nalio taitabu pi Matia siorango na baigo motaroki urwaliche bingomba abana baba obolingo lyana kolire monyagetinge tugukwanwa yonyeto bwati amasikani obolingo lyana kolire monyagetinge tugukwanwa yonyeto bwati amasikani biruwe ndire ntagete kubasomera yarure asomugambi yabesinyanduru biruwe igona likire enjera yengero mungina getena baba ayombwatise umugambi yabesinyanduru omwana okambi wamwigura tekiredio tunagokonya tabwati obotenonya noyo bwamabera obuyati bokoera orabuya ito tabwati obotenonya noyo bwamabera obuyati bokoera orabuya ito mwarabuna letera abana chomet koseti bagokorera matemu nabo iga matemu bakakora buya hey tikatuwa kwane kene bantu baminto abayibo ibaye kambi igamba tebye tatumwa bose mweri kambi etatumuya abayibo ibaye kambi igamba tebye tatumwa bose mweri kambi etatumuya bamwe abateresa kemuto engina muntu bakamukine samaboko anyasa tata batebye igoro yaye orabuye ito isemi na chetwegete omotwe botambe kidigiri tigamba tebye enasomete yagerire kwasamba inyoye abate visioni mungino ye cheni nyandoro abato watani ochiase amate yonsiti ogicha baroche mungino ye cheni nyandoro abato watani ochiase amate yonsiti ogicha baroche abana banyandoro kuna iyani keli na bayo kemto abana baye bamwata masikani yandoro etarintemi orabuye ito emichango nigago changa kagicho motebye yandoro etarintemi orabuye ito emichango nigago changa kagicho motebye nibaye tomo etikadi nalina woba chikanisa ebwagachire orabuye ito abana nigago somya bakabataka urabu murere bisyo birabakonye umuntu w'amagenderero erotakeye yandoro tomusabire areto burabu mwana baba Samuel Muchichi wali nyando chibere abayigo mangara nikode masi sini aticha alkisisku wewe sabroni ondeli na bayigeno kumatara wali kiptenderi kwatsi umugambi ono muruju umugambi gabwato mukyo monene burabu jemet koseti na hareta abana bagakorera amatemwa emichango nigabuchanga chikanisa chisukuru abana basomya igiru etekerage bono tuwachiri kuligire tworo nyandoro n'umuntu bw'abantu oyo urumu yatigatomotebe nabo tutageta abantu beliso bali barareta amagenderero mandere nabo yoro chasi urwali tindereti amona chosho mukua nabo yomano oino ekia baba yanduru bwika
wewe kia baba aise kinyamuono muono uminto ona banungu bambinu ibwe chinguru to bwate mwakono bagambi bamagenderero Justice mumanyi Gorokendu uyane Yotu wateba nga tiga tokuwa siyo mugambi Areta magenderero Gechiko na maiga baswe tiyo mwari kuruwari menyenya Director Monkey Wankwane liana liya utama umau Watu siyo mugambi Ilichanya kuara na boy gonyarabi kinanga amasani go mugambi ama nusuro mugire wankubona liyo mwari musire sese bari berura asaba konyo mugambi abantu ngo bwata maunu abo igege kombe kiyo mugambi kelike genderete byarete ira abantu bagotimukira abandi umupira Mwangerere buya itombu lya maiga Naboyo nikote Musongo Mwari mwitu Ombegu mwari mkuru wali ensoko Yaye Abangina nigo bagukwana Doronore Abangina nigo bagukwana Doronore Abagaka nigo bagoteba Doronore Abagaka nigo bagoteba Doronore Yanduru n'umuntu w'abantu Doronore Yanduru n'umuntu w'abantu Doronore Kisukuru niga kwa baja Doronore Kisukuru niga kwa baja Doronore Abana gosomya nyandoro Doronore Abana gosomya nyandoro Doronore Sikanisa niga kwa baja Doronore Sikanisa niga kwa baja Doronore Wajani nyandoro na bwate Doronore Wajani nyandoro na bwate Doronore Israeli mugwasi Achema ni kurwari kururi dumano minto poda poda chiguru Aroni yokoira maigatata Dani kaniorango kurwari nyairicha Oyo mura Wankuandri Samuel Matara Wewe Naboiga Madam Florence Kabiba Ojaro machogu Bana baba bamuchema ni nyairicha welfare Mwana uminto Yanduru iguru Eto mugambi wesi bete perdi kabisa